Haleluya, haleluya! Imana ishimwe cyane. Umwaka mwiza kuri mwese, umwaka mwiza wo kwemererwamo n'Uhoraho. Haleluya! Umwaka mwiza wo kwemererwamo n'Uhoraho. Haleluya! Twakire faveur iva ku Mana uyu mwaka. Haleluya, haleluya! Ndashimye Imana, ndashimye Imana ingiriye neza uyu munsi, ingiriye neza muri izi ntango z'umwaka kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana. Haleluya! Ndashimiye abarongozi batwizeye bakaduha aka kanya. Haleluya! Imana ihimbazwe cyane. Haleluya! Tugire dusangire ijambo mwese muzi, ijambo ridukoranije ngaha, ijambo ritumye tubaho. Haleluya! Ijambo ry'agakiza. Imana ishimwe cyane. Biraryoshe kwiga kuri aya majambo tukiri mu ntango y'umwaka kugira ngo vy'ukuri umenye urufatiro rw'ubukirisu bwawe. Haleluya! Rero turiga ku ijambo rivuga ngo agakiza ni iki? Agakiza ni iki? Haleluya! Agakiza niryo fundo, niwo muryango. Agakiza niyo nzira twinjiriramo. Haleluya! Niyo karangamuntu dufise mu bukristo. Haleluya! Ntiwovuga ko uri umukristo utarakira agakiza, uba uri umukristo wo ku izina. Imana ishimwe cyane. Ikintu nyamukuru, ikintu cy'ingenzi, ikintu cy'agaciro kwitwa umukirisu ni ukuba warakiriye agakiza. Imana ishimwe cyane. Agakiza kugira ngo kaboneke mu isi ni uko hari ikintu cyari kibutse. Turabizi kuva mu ntango ry'iremwa abantu bari babayeho neza, bari bamerewe neza igihe ca Adamu na Eva, ariko haza icaha mu isi. Abavyeyi bacu ba mbere bakora icaha, bamaze gukora icaha umuvumo uba urinjiye. Umuvumo umaze kwinjira ni ukuvuga ngo habaye itandukaniro hagati y'umuntu n'Imana. Ni ukuvuga ngo nta busabane, nta bucuti bwasubiye kuba hagati y'umuntu n'Imana. Ni ukuvuga ngo icyaha cyaratandukanije cyane rwose, gishira kure cyane umuntu, kimushira kure y'Imana. Rero Imana yategerezwa kwiga no kumenya, yategerezwa kumenya igikwiriye gukorwa kugira ngo umuntu ave aho hantu, kuko yari yamuremye ayihimbaze, yari yamuremye kugira babane amahoro. Imana ishimwe cyane. Rero mudusomere muri Romains 3, Abaroma 3:23. Abaroma 3 umurongo wa 23 havuga ngo bose bakoze ivyaha ntibashikira ubwiza bw'Imana. Imana ishimwe cyane. Ni ukuvuga ngo abantu bose bakoze ibyaha, ubimenya cyangwa utabimenya wari umunyabyaha, ubizi cyangwa utabizi. Ni ukuvuga ngo igihe cyose utarakira agakiza, Imana ikuzi nk'umunyabyaha. Igihe cyose utarafata iyi ngingo ngo wakire agakiza, uzwi nk'umunyabyaha. Ni ukuvuga ngo icyaha kiragutandukanya cyane n'Imana mu buryo bw'impwemu. Icyaha kiragutuma uba corrompu, kiratuma utaba by'ukuri umuntu ashitse imbere y'Imana. Icyaha cyakozwe kuva kera. Igihe cyose utarakira agakiza, ni ukuvuga ngo ugendana urupfu muri wewe. Imana ishimwe cyane. Ni ukuvuga ngo nta kintu na kimwe cyari gukiza umuntu. Abantu baragerageza, baratanga amapfizi y'inka, baratanga inyoni, baratanga amafeza, baratanga ibintu byose bishoboka kugira ngo baronke guharirwa ibyaha, ariko ntibyigeze biba bikwiye. Nicyo gituma hagera igihe Imana ikarungika igihano mu isi, ugasanga nk'abantu baratikiriye icarimwe. Mu gihe ca Nowa abantu bose baratwagwa n'umwuzure. Hakaza ikindi gihe isi ikamira abantu, ikasama ikabamira. Kubera iki? Nta gucungurwa kwari kuhari. Haleluya! Rero nta kintu na kimwe cari kihari cari gukiza umuntu, ariko igihe gikwiye kigeze, haleluya, igihe gikwiye kigeze kandi kibereye mu maso y'Imana, itanga ubuntu. Haleluya! Iraduha Yesu Kirisito. Haleluya! Araza mu isi. Imana ishimwe cyane. Ubuntu bwaraje. Haleluya! Uyu munsi turakizwa bigakunda, turafise ico twirata kubera ko hariho ikimazi cyatanzwe. Haleluya! Imana yaratanze ikimazi Yesu Kirisito kugira ngo uyu munsi twinjire twitwe abana b'Imana. Haleluya! Mudusomere Abanyefeso 2, igice cya 5. Abanyefeso 2, igice cya 5. Abanyefeso igice cya 2, umurongo wa 5 uvuga ngo: "Hamwe twari tugipfuye twishwe n'ibicumuro byacu, yatugiranye bazima na Kirisito. Ubuntu nibwo bwabakijije." Amen. Haleluya! Imana ishimwe cyane. Ngo hamwe twari tugipfuye twishwe n'ibyaha, Imana ishimwe cyane, tutazi Imana rurema, tudafise Imana, haleluya, twishwe n'ibicumuro byacu, itugirana abazima na Kirisito. Haleluya! Ubwo buntu ni ubuntu bwadukijije. Ubuntu ni ukuvuga ngo ni ikintu wahawe ku buntu, nta kiguzi na kimwe wagitangiye. Imana ishimwe cyane. Ikiguzi, nta mafaranga ahari bikwiranye woriha. Ubuntu twagiriwe ni ukuvuga ngo agakiza uyu munsi ufise, nta na kimwe ufise wari kukagura. Imana ishimwe cyane. Amafaranga ntibyari gukunda, abana bawe ntibari kukugurira agakiza, ikintu cyose wibaza ko ufise cy'agaciro nticyari kuguha agakiza. Aleluya! Ariko ubuntu bwaratanzwe. Haleluya! Ubuntu bwaraje. Imana ishimwe cyane. Kubera ko Imana yera yanka icyaha, nicyo gituma yazanye urwo rukundo mu isi. Haleluya! Iduha agakiza. Reka dusome Petero wa mbere, Petero wa mbere igice cya 1, umurongo wa 10 gushika ku 12. Petero wa mbere igice cya 1, umurongo wa 10: "Ivy'ako gakiza abavugishwa n'Imana, ari bo bavuze ubuntu mwagira muzohabwe, barabirondera barabisesangura, basesangura igihe ico ari cyo n'ibimenyetso byaco cerekanwa na Mpwemu wa Kristo yari muri bo, yavuga yatagura iby'imibabaro ya Kristo bitari bwabe n'iby'ubwiza bw'uburyo bwinshi bwagira buzoyiherukire." Amen. 12. "Kandi bahishurirwa yuko atari bo babyikorera, ariko ko ari mwebwe babikorera. Nibyo n'ubu mumaze kubarirwa n'abababwiye ubutumwa bwiza, bavugishijwe na Mpwemu Yera yatumwe ava mu ijuru, kandi ibya bamarayika bifuza kubirunguruka." Amen. Haleluya! Amen. Ngo ivyako gakiza abavugishwa n'Imana ba Yesaya, ba Yeremiya, ba Ezekiyeli barabivuga. Haleluya! Ba Mose barabivuga. Imana ishimwe cyane. Barabisesa, barabisesangura, bararondeza. Haleluya! Ariko muri ico kintu, muri ivyo bintu byose bariko barakora, ngo baramenya ko atari bo vyagenewe. Imana ishimwe cyane. Vyagenewe jewe nawe. Haleluya! Uyu munsi nitwe nawe turi muri ubwo buntu, ariko aba bantu bakoreshejwe n'Imana, tuzi ibyo bakoreshejwe n'Imana, ntibagire ubwo buntu bwo kubona ako gakiza, ntibagire ubwo buntu bwo kubona Yesu. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Bariko barondeza ibimenyetso, ariko baramenya by'ukuri ko atari bo. Haleluya, haleluya. Rero uyu munsi twebwe nitwe turi muri ubwo buntu, kandi ngo n'abamarayika nabo bifuza kubirunguruka. Haleluya, haleluya. Wumva icyo kintu ufise cy'agaciro, mwene Data, ikintu ufise ngo n'abamarayika barifuza kukirunguruka. Haleluya. Ikintu ufise ni ikintu cy'ikimazi. Haleluya, haleluya. Agakiza waronse ku buntu, agakiza utakoreye. Haleluya. Imana yakaguhaye kubw'urukundo rwayo. Haleluya. Imana yakaduhaye kuko ikwitwararitse. Haleluya. Ibyo ngo abandi barabirondeye ntibabibonye, ariko wowe uyu munsi ubirimwo. Ubwo buntu bw'Imana buri kuri wewe. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Agakiza ni ubuntu, agakiza ni ikintu waronse, c'est un don immérité, ni ukuvuga ngo ntivyari bikubereye. Noneho turabizi vyari ivy'Abanyisirayeli, vyari ivy'Abayuda, ariko Imana itugirira ubuntu. Haleluya. Natwe turashikirwa uyu munsi, jewe nawe turimwo. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Agakiza si umudari uronka kubera ko wakoze ibintu by'akaburarugero. Imana ishimwe cyane. Hariho abantu uno munsi bariko baratanga ibiharage mu mpunzi, hariho abantu bariko baratanga imfashanyo ahantu hatandukanye, hariho abantu bariko biyumvira ngo ni ibyo bizobakiza. Haleluya. Ariko bari mu kutamenya. Haleluya. Si ibikorwa wokora, si ikintu wovuga. Imana ishimwe cyane. Ndabashingiye intahe yanje gato. Je narakoze ibikorwa byinshi kugira ndague ubugingo budashira. Imana ishimwe cyane. Mu kutamenya kwinshi nararusha. Jewe nari Umukatolika mwiza pe, kandi vraiment numva ko ntegerezwa kuja mu ijuru, mugabo nari nzi ngo barabikorera. Ni ukuvuga ngo twari mu bintu je ntazi ubu iyo tuba tugeze iyo tubigumamo. Barakubwira ngo hariho ukuguru utanguza mu kuvyuka, uko kuguru utatanguje ukuryo waba uzi ngo umunsi wawe urapfuye. Imana ishimwe cyane. Hariho ibisabisho dutegereza kuvuga ku munsi. Ibyo bisabisho utabivuze waca wumva ko igihano kiri kuri wewe, waca wumva ko ubu uye ntukiri umva Imana ntikwemera kubera ko wakoze ibitabereye. Donc waba wiyumvira ko Imana ikwemera, ni ukuvuga ngo hariho ibintu wabanje gukora. Imana ishimwe cyane. Ibyo bintu twarabikoze, ikintu byatuvyariye byabaye umuruho n'uburemere butagira izina, kubera ko waguma wumva ufite, wagumana culpabilité, waguma ahantu uguma wiyagiriza: yo sinakoze ibi, ubu ntibyagenze uku, sinavuze mwaramutse Mariya zingahe ku munsi. None urumva ukaca ubaho ufise ubwoba. Nta Mana rurema yari muri twebwe, nta byizigiro byari muri twebwe. Twari tuzi ko ari ibyo bikorwa tuzokora kugira ngo bikunde. Hariho n'ibintu batwambika tukambara by'imidari, bakakubwira ngo icyo kintu ngo ucambaye ngo niwapfa ngo uzomara ngo iminsi 3 ngo mu ipurugatori, ngo hama ngo uzoca uja mu ijuru. Hama ni ukuvuga ngo rero hariho ibintu byajyana, ni ukuvuga ko hariho ama récitations ukora, hari ibisabisho uvuga ku munsi ku munsi. Rero bishitse icyo kintu ntube wagikoze, ni ukuvuga ngo waba wikoreye amagogo. Rero jewe umunsi nakira agakiza nagiye muri cellule de prière. Ya Emawusi. Icyo gihe twakoranira ku Mutanga, hama baravuga ubutumwa bwiza, bariko baravuga, baca baravuga ngo agakiza ni ikintu turonka ku buntu, kandi ni urufunguruzo rukwinjiza mu bwami bw'Imana, ngo kandi ngo si ibintu bigoye, ngo ni amajambo yonyine, ngo uza kwatura, ngo ukayizera mu mutima, ngo bizoba birangiye. Yo, uwo munsi sinzovyibagira, hari itariki 9 z'ukwezi kwa gatandatu, ni pasiteri mukuru yariko aravuga ubutumwa aho hantu. Ntawambwiye ngo mbega warakiriye agakiza, ntawanyinginze, ntawagize iki. Navuze ati: "Rya juru umaze imyaka ndondera ryari ngaha, bya bintu byose nakora nuku." Ako umva wamengo nomubaza vyakweri akanini akavuga bica bikunda, bya bindi byose narondera ya myaka yose. Yo, nagiye nezerewe sinokubwira. Nagiye kwakira agakiza ata muntu anyinginze. Nta bindi birebire bari kunsigurira, kuko icyo nariko ndarondera nari ndakironse. Imana ishimwe cyane. Gusa sinari naramenye aho bagikura. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Jewe rero Imana yasanze ahantu umengo biroroshe. Igihe iyo bakubwira agakiza, usanzwe uri mu bintu nyene nawe wabona umengo si byiza, mugabo biragoye kubwira agakiza umuntu yari yibaza ko akijijwe, kuko abantu benshi bari barambwiye agakiza, mugabo bakambwira ngira mu buryo ntako ndatahura, kuko je n'abagenzi banje bose barabakizwa. Agatonike ntari ngaha arabizi, yasengera muri bombe yaje, niwe mugenzi nari mfise mu ishuri, kandi barabakizwa. Mugabo je nkababwira: "None hari icyo mukora ntakora?" Umva, biba bigoye cyane. Ariko umunsi wanje ugeze, ni ukuvuga ngo ca kindi nariko ndarondera narakironse. Haleluya, Imana ishimwe kuri wowe waronse ico warondera. Imana ishimwe cyane. Ico waronse ni ic'agaciro, ukizigame kandi ukibungabunge. Haleluya, kuko nta na kimwe wari gukora kugira ukaronke. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Abanyefeso 2, umurongo w'8 n'uw'icenda. 2, umurongo w'8 n'uw'icenda. Abanyefeso 2, umurongo w'8: Ubuntu nibwo bwabakijije kubwo kwizera, navyo nyene ntivyavuye kuri mwebwe, ni ingabire y'Imana. Ntivyavuye ku bikorwa, kugira ngo ntihagire uwishimagiza. Amen. Haleluya, haleluya. Bene data, ni ubuntu twagiriwe kugira turagwe ingabire y'Imana. Nta gikorwa na kimwe twakoze. Haleluya, nta kintu na kimwe twari gukora kugira ngo turagwe ubwo buntu. Haleluya. Nuko rero turiko turavuga agakiza, ni ukuvuga ngo hariho umukiza. Haleluya. Amakuru ya Yesu twese turayazi. Yesu yaraje mu isi. Imana ishimwe cyane. Ni ukuvuga ngo mu ijuru habaye inama, barakorana, baravuga ati: "Mbega ninde yocungura umwana w'umuntu?" Yohana ariko aravyandika avyerekwa, yavuga ngo yabonye igitabo ngo kidomagije ko cugaye, ngo arabona harabuze uwukibumbura, ararira, aravuga ati: "Harabuze umuntu n'umwe yoja gucungura abantu." Ariko Yesu arahaguruka, ngo umwana umunago wo ku gishitsi ca Dawudi, aravuga ati: "Ndagiye gucungura bariya bantu, ndagiye kubukura muri buriya buja bwa Satani." Yesu araza. Haleluya, abana natwe, twitegereza ubwiza bwiwe. Imana ishimwe cyane. Ibi si ndabisigura cyane, tuvuye muri Noweli, turazi ingene yaje, turazi ingene byagenze, turazi ingene byakoretse. Ariko Yesu yaje ari Imana 100% kandi ari umuntu 100%. Ni ukuvuga ngo yari Imana, kuko Yesu aho yakenera kugenda ntiyaro ashatse yararondera ubwato cyane, naho akagendera ku mazi. Haleluya. Ashatse mushatse kumutera amabuye, mwaramuburiye akamanganiye. Wewe wibaza ngo byaba byagenze gute? Haleluya! Burya bwari ubuzima bw'Imana. Haleluya! Ni ukuvuga ngo ibyo yakora byose yabikorera mu bumana bwose 100%, hama akaca aba n'umuntu nkatwe 100%, kuko yarasonza, yararyama, yararuha. Imana ishimwe cyane. Rero Yesu yaraje. Haleluya! Hama amaze kuza, aca akora igikorwa cyiza, igikorwa cy'umusaraba. Icyari cyamuzanye aragikora. Imana ishimwe cyane. Aremera arapfa mu gishingo cyacu, apfira abanyabyaha, ariko we nta cyaha yari yakoze. Imana ishimwe cyane. Aremera kuba kwikorera ibyaha byacu, aremera kuba condamné kubera jewe nawe. Haleluya! Yesaya 53 ku murongo wa 5. Yamara yacumitiwe ibicumuro byacu, yajanjaguriwe ibigabitanyo byacu. Igihano kituronkesha amahoro cabaye kuri we, kandi imishishagu yiwe nidukiza. Amen. Haleluya, haleluya! Ngo igihano kituronkesha amahoro cabaye kuri we. Wewe wakiriye agakiza, ni ukuvuga ngo wararonse amahoro, kuko Yesu yarayajanjaguriwe. Imana ishimwe cyane. Ni ukuvuga ngo Yesu nta cyaha yakoze, kuko we yari Imana. Mugabo yarazi jewe nawe, yarazi ishengero ry'uyu munsi, yarazi ishengero ry'i Burundi, yarazi ishengero ryo mu Rwanda, yarazi iryo muri Kongo, yarazi iry'i Buraya, yarazi iryo muri Aziya. Aremera aratega. Haleluya! Arajanjagurwa, arakubitwa kugira ngo uyu munsi turonke agakiza. Haleluya! Reka tubivuge mu buryo bworoshe kugira ngo uno munsi wa muntu atarimwo ajemwo. Haleluya! Imana ishimwe cyane. Harimwo basindimwo ngaha. Haleluya, haleluya! Sindimwo yari nyokuru wanje. Imana ishimwe cyane. Kandi Imana ishimwe kuko yagiye arimwo. Haleluya, haleluya! Rero abarimwo turi hehe? Haleluya, haleluya! Basindimwo rero nibo nshaka kubwira. Ibaze hariho umuntu ntiwamuhamagaye, ntiwamubwiye ibyo urimwo, nta kintu na kimwe abizi ko, mugabo akacaza akavuga uri mu Mpimba. Dutanga akarorero, akaca avuga ati: "Kiriya cyaha cyose wakoze ndacejeje, hama nariya mahera bakwagiriza, tuvuze bakwagiriza imiliyaridi 5, ndazirisha, hama uca ugenda uridegemvya, kandi kuva uno munsi nta n'uzosubira kukubona nk'umusumu." Haleluya, haleluya! Akaca yigira ibyo bintu ahejeje kubigukorera. Imana ishimwe cyane. Rero na Yesu nuko n'ubwo buntu yatugiriye, yaraje, amaraso yiwe arariha, arariha. Ni ukuvuga ngo amaraso yiwe yarishe bya bindi byose. Haleluya! Aturihira bya bindi byose byatwagiritse. Haleluya! Cya cete cyakwagiriza akibamba ku musaraba. Haleluya! Ni ukuvuga ngo bya bindi byose Satani yakurega arabibamba ku musaraba. Bya bindi byose umubanyi agutuka yarabibambye ku musaraba. Ubu uri uwidegemvye. Imana ishimwe cyane. Wararihiwe byose, kandi nta na kimwe yasize, byari byose. Imana ishimwe cyane. Kandi uyu munsi wabaye icyaremwe gishasha, nta n'uzosubira kukubona ukundi. Haleluya! Kuko wararihiwe. Haleluya, haleluya, haleluya! Yararishe, yararishe. Imana ishimwe cyane. Yararishe, yaragucunguye. Haleluya! Hahandi wowe utari kwikura. Imana ishimwe cyane. Basi nimumbwire, basi je ndavyemera, basi wewe bijya warimwo wari kwivyikuramo. Didikeye wewe vyari gukunda, eh? Hariho data sinzi ubona umuvyeyi wawe yari kubishobora kubikurihira. Imana ishimwe cyane. Ariko Yesu yaraje, arabiriha, arabambwa ku musaraba. Bibiri ivuga ngo yarabambwe ku musaraba, hama yikwegera ko benshi. Imana ishimwe cyane. Yarabona ishengero, jewe nawe turi inyuma. Haleluya! Isirayeli yiri tubiravye basi ku ikarata, ubona mu Burundi wari gushikirwa ryari? Haleluya! Ubu uye ibyo batuvuga ko sivyo, ariko murabizi ko mu Burundi hariho umuntu atarambara ikirato, kandi na Yesu yaje yambara ikirato. Muharura imyaka iheze. Basi dufatiye kuri ako karorero konyene, wiyumviriye ingene tukiri inyuma, yumvira ko gakiza nako kari gushika ryari ngaha uvyiyumviriye. Ariko ubuntu bwaraje. Haleluya! Ushima Imana. Haleluya, ko igihano kituronkesha amahoro cabaye kuri Yesu, wewe uridegemvye. Haleluya! Ni ukuvuga ngo ntiyahereje kujanjagurwa no gukubitwa, ariko yaranazutse. Haleluya! Yarapfuye, arazuka. Haleluya! Ni ukuvuga ngo yari Imana. Nta wamusengeye kugira azuke, oya. Bose bari kurira, bari batwaye utuvuta kuraba imva yiwe. Murabizi ko abantu birirwa ku mpanda n'amashurwe, ariko Yesu wewe baraje kumuraba baramubura. Haleluya! Bariya bagore ntibyari gukunda ko bahamusanga. Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe cyane. N'abamuraririye nabo baguye mu gatengo. Haleluya! Ni ukuvuga ngo yarazutse kugira ngo Imana ishyire ku ikidodo ko yemeye icungurwa ryawe. Imana ishimwe cyane. Haca haba intsinzi ku caha. Haleluya! Haba habaye intsinzi ku rupfu. Haleluya! Ni ukuvuga ngo wewe ntugipfuye rubi, ariko uzoragwa ubugingo budashira. Imana ishimwe cyane. Haba habaye urupfu kuri Satani n'abadayimoni. Haleluya! Imana iba Yesu arabatetereza, ahigaragaza. Haleluya! Kugira ngo uyu munsi widegemvye. Haleluya, haleluya! Ziriya ngo zitontoma ziraziritse, sinzi amakorasi bahora baririmba gutyo. Satani ntagutera ubwoba, ntatontome. Haleluya! Mubwira uti: "Ibyawe byaraheze, narabimenye, hari agakiza nahawe." Haleluya! Kandi ku buntu, nta gaciro nari mfise nari kugura agakiza. Haleluya, haleluya! Intsinzi yaraje, intsinzi yaraje, intsinzi yaraje, mwene data, intsinzi yaraje. Haleluya! Uyu munsi turabidegemvya, turi abana mu rugo kwa data. Uyu munsi twarahinduriwe izina, twarahinduriwe identité. Haleluya! Uyu munsi ndi umwana w'Imana, ndi umwana w'Imana, ndi umwana w'Imana, ndi umwana w'Imana, ndi umwana w'Imana. Tumuraganwa na Kristo, tumuraganwa na Kristo. Bitaye ko ngo nicaranywe na Kristo ahantu ho mu ijuru. Haleluya, haleluya! Murabizi, hari abagore bariko barabisaba ati: "Niwashika mu bwami bwawe, umwana umwe wanje yicara iburyo bwawe, uwundi bubamfu bwawe." Ntibari bazi ibyo bavuga, ariko uyu munsi je si ibyo ndiko ndasaba, narabihawe ku buntu, narabihawe ku buntu, narabihawe ku buntu. Iyo ni intsinzi. Haleluya! Ndi mu ntsinzi. Haleluya! Kuko si jewe hariho uwantsindiye. Haleluya! Yaratsinze, hama ntiyavyigumiza ko arabimpa. Haleluya! Yarambwiye ngo: "Ndabahaye ububasha." Haleluya! Aduze mu ijuru, yadusigiye bwa bumana yari afise. Aravuga ngo: "Ndabahaye ububasha bwo guhonyora inzoka na sikorupiyo, ndabahaye ububasha bwo kunywa ibyica ntihagire ico muba." Haleluya! Ibimenyetso bizokwama biranga abizera. Haleluya! Murabizi, muri Mariko 16:17, hari ikikuranga nk'umwana w'Imana. Ntusa n'abandi, ntuvuga nk'abandi, nturaba nk'abandi, ntiwicara nk'abandi, ntukora nk'abandi, kuko ufise ubwenge bw'Imana. Haleluya! Imana iba muri mwe, wewe ufise ubuzima bw'Imana. Haleluya! Uri umuntu adasanzwe, uri umukozi w'Imana. Haleluya! Imana ivuga ngo uri umwami n'umuherezi. Haleluya! Nturi umuntu asanzwe. Imana ishimwe cyane. Nturi umuntu asanzwe. Haleluya! Mbega ko gakiza twokwakira gute? Reka mvugane na sindimwo gatoya. Haleluya! Ako gakiza ingene ukakira, si ibintu, si magie, ntibagutumye kwikorera intebe. Haleluya! Ntibagutumye gukoropa ngaha. Haleluya! Ntibagutumye gukura ibitangurirwa, oya. Haleluya! Ariko bakubwiye ngo niwizeresha umutima wawe, haleluya, ukamenya neza ko Yesu ari umwami kandi ari umukiza, haleluya, ucukizwa. Si ibintu birebire, ucukizwa. Haleluya! Ucukizwa. Imana ishimwe cyane. Girira confiance Imana, izera Imana, wizigira Imana yonyene, hama uca uhaguruka wizeye. Haleluya! Uca uhaguruka wizeye, kuko byararishwe. Haleluya! Ngo niwizera ngo ko ari umwami n'umukiza. Haleluya! Niwizera ko ari umukiza, ni ukuvuga ngo ko hariho ikiguzi yatanze c'amaraso yiwe. Imana ishimwe cyane. Ko hari ikiguzi yatanze ku musaraba igorogota. Ni ukuvuga ngo vyizere ivyo vyonyene. Haleluya! Wizere ko ari umwami, kuko afise ububasha. Haleluya! Afise ubwami. Imana ishimwe cyane. Kandi natwe yarabudusezeraniye. Haleluya! Yaraduhaye kuganza aha mu isi. Imana ishimwe cyane. Kandi aca aranatwemerera ko agiye no kudutegurira. Haleluya! Wewe niyaba utararonka ugutegurira, niwaba utamenye ko yagiye kugutegurira, niwaba utamenye ko uwo muntu afise ububasha, uyu ni umunsi wawe. Ni umwami, afise ububasha, afise ubushobozi. Imana ishimwe cyane. Rero ibyo wamaze kubimenya, haba hasigaye kuca bugufi mu mutima wawe, uca bugufi ugahindukira. Haleluya! Ukihana, ukicuza ivyo wari urimwo. Haleluya! Utazi ico bigukuramwo, ivyo wari urimwo utazi aho vyogushikanye. Imana ishimwe cane. Hama ukaca uhindura ivyiyumviro. Imana ishimwe cane. Ukaronka ivyiyumviro bishasha, hama ukaca uhindura n'iyo wari kuraja, ugahindukira, kubera iyo wari kuraja ni mu mwiza, ntihabona, woshitse imbere ukabura inzira. Ariko yakwimuriye mu bwami bw'umuco. Haleluya! Tugendera ahabona. Imana ishimwe cyane. Tugendera ahabona. Haleluya! Kuko twarimuriwe ubwami, turi mu bwami bw'umuco. Haleluya! Muri icyo gihe uca uronka ubugingo budashira. Haleluya! Uca uhindurwa na Mpwemu Yera, kuko uba ubaye icyaremwe gishasha. Haleluya! Sindimwo wanyumvise? Imana ishimwe cyane. Haleluya! Sindabatevya, reka mere nk'uwurangiza mvuga ku vyiza vy'agakiza. Haleluya! Ivyiza vy'agakiza. Ariko nsubiramo, agakiza sejo, agakiza n'uyu munsi. Ukivyumva, mwene data, agakiza n'uyu munsi. Nawe wakakiriye vy'ukuri, ushima Imana ku ngabire nziza yaguhaye, hama utsindagire ico wahawe. Haleluya! Kuko ari ic'agaciro. Imana ishimwe cyane. Hariho ibyiza vy'agakiza vyo mu buryo bw'impwemu bica bikubaka ubwo nyene uhejeje kwakira agakiza. Ni ukuvuga ngo ubwo nyene. Urahejeje kuba justifié, haleluya. Ni ukuvuga ngo uhejeje gukizwa, ubwo nyene imbere y'Imana urera, nisubira kukubona ko icyaha na kimwe, haleluya. Ni ukuvuga ngo uba uronse guharigwa ibyaha byawe byose. Ni ukuvuga ngo imbere y'Imana uba ubaye icyaremwe gishasha. Icongeye ko uba ubaye umwana w'Imana, haleluya, haleluya. Mwibaze, mu isi abantu bariratira kuba umwana wa naka, haleluya. Ibaze rero wewe uri umwana w'Imana, haleluya, uri umwana w'Imana. Imana ishimwe cyane. Turabizi neza, abana b'abategetsi ngaha mu isi, dufate akarorero, iyo umwana wa perezida yari kuba asengera ngaha, twari kubona sécurité iza ngaha kuva 5 heures du matin. Yari kuba yashitse saa 11 y'agatondo, bari kuba bari ngaha. Ni ukuvuga ngo intebe yicarako baba bayizi kuva ayo masaha, kandi umuntu wese yari kwinjira hajya bari kumusopa. Imana ishimwe cyane. Uwo ni umwana w'umuntu. Ni ukuri, ni ibyubahiro, turubaha abategetsi kandi niko bimeze, mugabo uwo ni umwana w'umuntu. Ca wiyumvira nawe uri umwana w'Imana, wiyumvire ko aho wicaye ukikijwe n'ingabo z'abamarayika, haleluya. Si ikintu icyo ari cyo cyose gikwiye kukwegera. Imana ishimwe cyane. Si ahantu aho ariho hose, ntiwopfa gutemba uko ariko kose. Imana ishimwe cyane. Ntiwopfa kuja aho ariho hose kuko uri umwana w'Imana, haleluya. Imana irakwitwararitse kandi irakwitayeho. Ndashaka uyu mwaka tuwutangurane ibyo vyiyumviro. Imana ishimwe cyane ko turi abana b'Imana, haleluya, ko twahawe agakiza, agakiza katugize abana b'Imana, haleluya. Ngo abamwakiriye bose yabahaye ububasha bwo gucika abana b'Imana, haleluya. Imana ishimwe cyane. Hariho abantu mpora nkunda kubwira, akakubwira ngo je ngo sishobora kwicara hariya, ngo hariya hariya abadayimoni. Imana ishimwe cyane. Mugabo uri umwana w'Imana, bariya badayimoni kumva gusa ko ngiyeyo baca bakinjura, haleluya, baca bakinjura, haleluya. Bisaba ko ubyizera, ukaba ubizi mu mutima uti: "Ndi umwana w'Imana." Hama ukiyuzuza izo nkomezi, ukavuga uti nuwogerageza, kuko yamagerageza vraiment, ico coco aragerageza, ukavuga uti: "Aha turahangana," haleluya. Ukavuga uti: "Aha murambisa." Rega ibintu ubuzima bw'impwemu ni uko nyene bikora. Ni wewe wiyuzuza umutwe wawe, uvamwo ubucafu gusa, haleluya, ukavamwo ivyiyumviro bipfuye, ukavamwo ubwoba. Imana ishimwe cyane. Byose birakoreka. Ico wabaye nico, uri umwana w'Imana, nta nico bihindura, kuko iri jambo ntiribesha. Niko ryatubwiye ngo abamwakiriye bose yabahaye ububasha bwo gucika abana b'Imana, haleluya, haleluya. Rero hariho n'ibindi bigenda bitubako buke buke. Imana ishimwe cyane. Ibi nibica biba ubwo nyene uhejeje aho imbere kwatura, bica bikubako. Ariko hariho n'ibindi wahejeje kwatura, hariho ubundi buzima rero buca bubandanya. Ni ukuvuga ngo uravutse, uvutse hariho ukuntu umwana atangura kuregwa. Ni ukuvuga ngo hariho ukuntu uca ugenda urezwa buke buke, hariho ukuntu uca ugenda urakura mu mpwemu. Ariko ninavuga buke buke, ntiwumve ngo biba buke buke. Biva ibi rero bivana na wewe nyene, ibi bivana n'ubugombe bwawe n'inyota yawe. Ni ukuvuga ngo kuva uwo munsi urose Mpwemu Yera, Mpwemu Yera aragushoboza kuva uwo munsi kugendana n'Imana ku munsi ku munsi, umunota ku munota, ibyiyumviro byawe bigahinduka. Wahora wiyumvira kuja kubesha, ugasanga ntibikunda. Umutima wawe wahora wirukira muri ibi, ugasanga si byo bikikugiriye ikimazi. Imana ishimwe cyane. Mpwemu Yera akagushoboza guharira abakugiriye nabi, ukabaharira mu mutima bikunze, ukagira n'intambwe yo kubaraba bikunze. Nawe uwo wari ushavuriye, uwo wari ubitse mu mutima, umwe wagenda wikoreye, ukamurekura, ukavuga ati: "Kuva uyu munsi ndahariye naka." Ibyo birashoboka. Urahinduka, urahinduka mu byiyumviro, urahinduka, ubaye umwana w'Imana, uronsa ubuzima bw'Imana, ufise Imana muri wewe. Imana ishimwe cyane. Hariho ibintu bitapfa kukuba kuko nyine uri umwana w'Imana, kubera ko irakuzi. N'ikikubaye ko ifise impamvu, irafise inyigisho ishaka kuguha. Niwatega ugutwi uzoyumva. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Nshaka ndangirize rero kuri iyi ngaruka ya nyuma y'agakiza. Haleluya, ndangirije ngaha. Ni ukuvuga ngo hariho izuka ry'abapfuye. Haleluya, hariho izuka ry'abapfuye ku muntu wese yakiriye agakiza. Ni ukuvuga ngo niwaba Yesu akagaruka ukaba wari warapfuye, ni ukuvuga ngo uzozuka umusanganire. Haleluya, mu kirere uzomusangayo. Niyaza ubwa mbere ntazoshika aha hasi, ariko tuzomusanga mu kirere. Ni ukuvuga ngo abapfuye bazotanga abari mu mubiri kumubona. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Kandi inkuru nziza nkubwira ngaha, wewe wakiriye agakiza ntuzozukira kumaramara. Haleluya, ariko uzozukira umunezero, uzozukira ibyishimo, uzozuka. Haleluya, uzonezerwa. Imana ishimwe cyane. Haleluya, uzozukira ubuzima budahera. Haleluya, uzozukira la vie éternelle. Haleluya, uzobona Umwami, uzomugumbira. Haleluya, uzobona za nkovu ziwe. Haleluya, tuzobonana n'abera. Imana ishimwe cyane. Tuzotambana n'abamarayika. Haleluya, babandi ngo baturunguruka bazoba batubona. Imana ishimwe cyane. Nzobona papa prophète, dutambane eyaya. Haleluya, nzosubira kumubona. Haleluya, nta kintu nzoba afise mbaza. Imana ishimwe cyane. Byose ngo nzoca ndabibona uku. Imana ishimwe cyane. Nzoba mfise ubuzima bw'Imana, nzoba nahinduriwe umubiri, nzoba mfise umubiri uri glorifié. Haleluya, ni ukuvuga ngo sinzoba ngwara, sinzoba ngwana n'izi mpuzu, sinzoba ngwana n'imishatsi. Haleluya, ariko nzoba mfise umubiri w'ubwiza. Haleluya, tuzotambagira i Yerusalemu. Haleluya, oh haleluya. Ibi byizigiro, mwene data, ubitangurana umwaka. Ibi byizigiro ubitangurane ko ufise ubuzima budahera. Uzotambuka ku mabarabara y'inzahabu. Haleluya, ntuzoba ucyifuza umuceri, ntuzoba ucyifuza ibiharage, ntuzoba ucyifuza imodoka, ntuzoba ucyifuza inzu. Haleluya, byose bizoba byararangiye. Haleluya, tuzoba twambikwa ibitsibo by'ibikorwa byiza twakoze. Haleluya, tuzoba tunezerewe. Haleluya, haleluya. Mbega muzobona Umwami. Haleluya, uzobona Umwami. Haleluya, haleluya. Aka ni akanya keza kuri uwo wese atari muri ibi bintu turi ko turavuga. Aka niko kanya keza wifuza ibi bintu, wowe utarakira agakiza. Haleluya, jewe ndimwo, vraiment narakakiriye, kandi kuva ndakakiriye sinicuza. Haleluya, haleluya, gushika ubu sindaronka impamvu yo kukavamo. Haleluya, gushika ubu sindaronka ikintu cotuma nsubira inyuma, kandi nta n'ikizoza. Haleluya, ivyo nivyo vyizigiro vyanje. Haleluya, nawe ndabikwifurije. ukaba utarakira agakiza, Yesu arakurindiriye. Haleluya! Yesu ateze amaboko. Haleluya, haleluya, haleluya! Reka twunamike amaso yacu dusenge. Haleluya.